Mae'n rhestr enfawr a dweud y gwir, allan ni daflu dwsina o rywogaethau eraill at y rhestr yna hefyd. Pethau dwi wedi gweld yn prinnhau neu yn diflannu yn gyfan gwbl. A dwi yn poeni'n fawr am y dyfodol ac yn enwedig pan dwi'n gweld patrymau tywydd yn newid achos cynnesu byd eang. Pa effaith mae hwnna'n mynd i gael? Gallai storm enfawr neu cyfnod o sychder hir, gallai hwnna anfon rhywogaethau eraill i ebergofiant. Ac i ddangos i chi pa mor ddifrifol ydy'r sefyllfa'n wynebu byd natur heddiw, dwi'n mynd i edrach am rhai o'r rhywogaethau prinnaf sydd gennym ni. Dwi'n chwilio am iar bach yr ha arbennig o'r enw britheg y gors yn Saesneg marsh fritillary. Ac maen nhw yn bryn, maen nhw wedi prinnhau yn aruthrol, ond mae canran uchal o boblogaeth Prydain gennym ni yng Nghymru, yn enwedig yn ne Cymru. Yn Sir Gaerfyrddin ydw i, mae'n bell o Brynaman, a mae hwn yn gadarnle iddi hi. Rwan, aros i'r haul, mae chydig bach yn oer. Aros i'r haul a iddi godi ryw chydig, dwi'n siŵr ddawn nhw allan wedyn. Ond beth sy'n allweddol iddyn nhw ydy hwn y planhigyn yma. Na'i dorri deilan, dim ond sa'i dorri un. Tamad y cythral ydy hwnna. Devil's bit scabious yn Saesneg. Ar hwn mae'r lindys yn bita. A mae'r cae yma trwy hap a damwain mwyn ein rhywbeth arall yn berffaith iddyn nhw, achos mae'r perchenog gen hi geffyl yma. Mae'r ceffyl yma'n pori'r cae yma ers y 1990, a felly mae yna ddarna agorad, mae yna flodau i'r oedolion fwydo, ond mae e wedi hybu poblogaeth tamad y cythral hefyd. Mae o ym mhob man yma, a mae hwnna'n holl bwysig i'r iar fach yr ha yma. Mae'r rhan fwyaf o'n rhywogaethau prinnaf angen cynefin sy'n arbennig iddyn nhw. Maen nhw wedi esblygu neu addasu i fyw ar un math o gynefin a dim un arall. Yn y gorffennol, roedd yna ddigon o gynefin addasu fritheg y gors dros Gymru gyfa, ond erbyn hyn mae'r rhan fwyaf ohono fo wedi golli. A dyma ni, britheg y gors. Mae hon wedi cau a dynnydd achos bod hi wedi oeri dipyn rwan. Yna chi batrwm anhygoel o gymleth ar yr adenydd a'r cymysgedd na o frown a oren a gwyn sy'n deitha chi. Mae britheg y gors ydy hi. Un o'r eir bach yr haf dela sydd gennym ni, ac yn sicr un o'r rhai pwysica. Be sy'n mor dda am yr ardal yma ydy'r ffaith bod na o leia 5 poblogaeth o'r eir bach yr ha yma o fewn cyrraedd i'w gilydd. Un o'r rhesymau pam maen nhw wedi diflannu o gymaint o Gymru ydy colli y caea glyb yma, y rhos fel maen nhw'n ei alw fo, a unwaith mae yna boblogaeth yn cael ei ynysu, os gewch chi dywydd garw a mae'r boblogaeth yn diflannu, does a ddim poblogaeth cyfagos drws nesa i ddod yn ôl i goloneiddio unwaith eto, ond mae'r boblogaeth ar y cae yma yn iach, a mae'r boblogaeth o fewn yr ardal yma hefyd, diolch byth, yn iach.
Heb yr ychydig ddarna gwlyb ma dir yn Sir Gaerfyrddin, byddai'r britheg yn diflannu o Gymru am byth. Dyna pa mor fregus ydy hi. Dwi rwan yng ngwarchodfa natur cynffig sydd yn y de dim yn bell o Aberafan a Fort Talbot. Be sydd yma ydy twyni tywod eang iawn. Be dwi'n chwilio am tro yma ydy planhigyn prin iawn, wel planhigyn sy'n unigryw i Gymru a dweud y gwir. Tegeirian ydy o, math o tegeirian a dim fel y tegeirianna da chi'n weld o'n nghwmpas i, mae hynna llawer rhy lliwgar, llawer rhy amlwg, llawer rhy dal. Peth bychan iawn, digon di-nod ydy hwn. Orchid ydy tegeirian yn Saesneg, a maen nhw floda andros o hardd. Ond mae'r un dwi'n chwilio amdano fo yn anodd iawn dod o hyd iddo fo, a mae rhaid i chi wybod yn union lle i edrach. A mae hynny'n gofyn i chi gropian yn ofalus yn y tyfiant. A dyma fo, tegeirian y figyn. Peth bach di-nod yr olwg, de allwch chi gerdded heibio hwn yn hawdd. Ond os ni'n gallu cymaru hwn i aderyn, hwn ydy barcud coch planhigion Cymru. Mae tegeirian y figyn, wel mae 90% o boblogaeth Prydain fan yma yng Nghynffig, a mae 100% pob un ohonyn nhw mewn 3 safle yng Nghymru. Dio ddim i weld unman arall ym Mrydain. A be mae angen? Wel, mae angen dipyn o bethau. Y mwsogl welwch chi o gwmpas y planhigyn fan yma, eith o mond tyfu lle mae'r mwsogl yna'n tyfu. Mae angen côr helyg, creeping willow, achos mae yna ffwng sy'n gysylltiedig efo'r côr helyg, mae'r tegeirian yma angen hefyd. Mae o angen lle cynna glyb, dwi'n gorwedd mewn lle glyb iawn rwan, ond dim rhy lyb. Felly os di'r tywydd yn mynd i fod yn rhy sych, dio ddim yn mynd i ymddangos. Os di'n mynd i fwrw yn ormodol, eto, dydy o ddim yn mynd i ymddangos. A dyna di'r broblem efo'r patryma tywydd. Da ni ddim yn gwybod yn iawn be sy'n mynd i ddigwydd, a felly da ni ddim yn sicr be ydy dyfodol y tegeirian prin yma. Mae'n blanhigyn sy'n wirioneddol mewn peryg o gael ei golli yng Nghymru. Ar hyn o bryd mae'n ddigon saff, gan fod ymddiriedolaeth cynffig yn gwneud yn siŵr bod y cynefin yn berffaith iddo, a gobeithio bydd unrhyw diwyddgarw ddim yn ei ladd am byth. Ond dydy o ddim yr unig digeirian sy'n mewn sefyllfa fregus. Mae tegeirianna'n tyfu mewn gwahanol fathau o gynefinoedd. A mae llawer ohonyn nhw'n tyfu ar hen ddolydd gwair. Yn anffodus, yn ystod y ganrif dwytha, da ni wedi colli 97% o ddolydd ym Mhrydain. A hynny oherwydd bod yna ddillian newydd o ffermio sydd ddim yn ddibynnol ar gadw hen gaeau gwair nac yn addas chwaith ar gyfer cynnal dolydd bendigedig fel rhain yn y bannau a chwmelan. Drychwch ar yr amrywiaeth o floda gwyllt sy'n yma. Dim ond ar dir sy'n cael ei warchod yn arbennig fel dôl, mae bloda fel hyn yn gallu tyfu dyddi yma. Dydyn nhw ddim yn gallu goroesi ar unrhyw dir sydd wedi cael ei drin gan gemegau neu cael ei dorri'n rhy gynnar iddyn nhw flodeuo. Oherwydd bod y dolydd mae mor brin, mae'n dilyn bod llawer o'r planhigion sy'n tyfu ynddyn nhw'n brinhau. Ac amball un, fel y tegeirian llydanwyr, yr ein gwyn welwch chi fan yma, mewn sefyllfa fregus iawn.
Mae blodau gwyllt yn bwysig i'r gwenyn a'r pryfetach sy'n ei pillio. Heb flodau a pryfetach, does am ffrwytha na chnyda. Dyna pam da ni angen gwrthdroi y broses o golli tir gwyllt ac yn ei le creu mwy o gynefinoedd gyda amrywiaeth diri o fywyd gwyllt. Heb sôn am y golygfeydd bendigedig fysa ni'n ei greu.